Jæja, aftur, byrja, round fjö, round tvö, kom inn. Ok, það er rendi, smakk, kom inn í gæð. Komdu, þú ert núna. Og við ætlum að fá, við ætlum að fá tricks, komdu. Minn, nei, orri kúl, kom þú hingað. Sá sem að vinnum að challenge mig. Sá vinnur, sigur við erum að challenge mig, alltaf leið? Ok, ég búin að change það röndinni. Ok. Þá erum það, orri kúl, Randy Smack. Við búinir, byrja! Ok, þú komst áfram orri kúl. Ok, nú ætlum ég að fá tricks, hún tingað. Tricks og gekk. Hvað var hann úr stæðan? Og kom þú líka? Bráðu mig, make me. Hvað er gangi? Komdu. Hvað er gangi? Láttu mig koma, láttu mig koma. Komdu, hingað. Láttu mig koma, láttu mig koma. Strákar, hvað er gangi? Hvað er þetta? Hey, bara hérna minn. Það er því að koma. Það var henni fullir að... Gera full og koma leik, flott. Flott. Tilbúin, byrja. Ó, já. Þú komst áfram, ok, þá voru það tveir eftir. Orri Kúl Tricks. Hann sem er að batna með þessum trísir, hann vinnur alltaf. Ég veit það. Það er ekki að tricks, sko, í þessu. Hann að... Hey, standu upp, þú voru standu upp, Orri Kúl. Það er bara líka.